M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni nonse mu programu ya siku la lero yati yankhuleni Ambuye. Lero ndi loweruka pa 27 Julayi mchaka cha 2024. Ndipo mawu oyamba achokera m'buku la mneneri Yeremiya mutu 7 ndime ya 1 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi postulant Eliza Jorio wa chipani cha Sisteri a Servants of the Blessed Virgin Mary kuchokera ku Maryville Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga uchokera muthenga wa Mateyu mutu 13 ndime ya 24 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stanley Muhekiwa kuchokera ku Maryville Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la profeti Yeremiya. Chauta adauza Yeremiya mawu awa akuti: Ima pa chipata cha nyumba ya Chauta ndipo kumeneko ukalalike kuti: Imvani mawu a Chauta, inu nonse anthu a ku Yuda, amene mumalowa pa chipata ichi kuzapembedza Chauta wamphamvu zonse, Mulungu wa Israeli. Akukuwuzani kuti: Konzani makhalidwe ndi zochita zanu, ndipo ndizakulolani kumakhala pa malo anu. Musamangozinyenga ndi maganizo akuti muli pabwino ponena kuti: Malo ano ndi nyumba ya Chauta, nyumba ya Chauta, nyumba ya Chauta. Konzani makhalidwe anu ndi zochita zanu. Muzichitirana zolungama. Musazunze alendo kapena ana amasiye, kapena akazi amasiye. Musaphe anthu osachimwa pa malo anu. Musamasate milungu ina kuti ingakuwonongeni. Mukamvera mawu anga, ndizakulolani kuti mukhale pa malo anu, m'dziko limene ndidapasa makolo anu mpaka muyaya. Koma onani, inu mumakhulupirira mabodza, mumaba, mumapha, mumachita zigololo, mumalumbira zonama, mumapereka nsembe zopsereza kwa Baala, mumasata milungu ina imene kale simukayidziwa. Pambuyo pake mumabwera kuzayima pamaso panga nyumba ino, nyumba imene imadziwika ndi dzina langa. Mumanena kuti: Tapulumuka ife. Koma mumapitirirabe kumangochita zonyansa zonsezi. Kodi tsopano nyumba ino, nyumba imene imadziwika ndi dzina langayi, yasanduka phanga lobisalamo mbala zachifwamba, inu mukuonerera? Mwini wake ine ndaziona zonsezi, akutero Chauta. Mawu a Ambuye.
Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu 13 ndime ya 24 mpaka 30. Pa nthawi imeneyo Yesu adawaphera fanizo linanso adati, za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere. Munthu wina adafesa mbewu zabwino munda mwake, koma anthu onse ali mtulo, mdani wake anabwera nkufesa nasongole pakati pa tirigu nachokapo. Sono pamene mela udakula nkuyamba kuchita njere, nasongole uja nayenso adayamba kuoneka. Antchito amwini munda uja adazamufunsa kuti, Bwana, kodi suja mudafesa mbewu zabwino munda mwanu? Nanga bwanji mukuonekanso nasongole? Iye adawayankha kuti, ndi ndani amene wachita zimenezi? Antchito aja adamufunsa kuti, bwanji tikamuzule? Koma iye anati, iyayi, mungakazulire kumozi ndi tirigu pozula nasongoleyo. Zilekeni zikulire pamozi zonse mpaka nyengo yodula. Pa nthawi imeneyo ndizawuza odula kuti, yambani mwazula nasongole, mumange mitolo kuti mukantenthe. Kenaka musonkhanise tirigu ndi kukanthira nkhokwe yanga. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo mwa Ambuye, mawu onse amene tawerenga oyamba komanso uthenga akutiphunzitsa kuti tisiye makhalidwe athu oyipa ndi kuyamba makhalidwe atsopano amene atazatifikise ku chipulumutso. Kuti timvese bwino, ndimafuna ndinene kuti pamene Ambuye Yesu akutizuzula kuti tiyambe makhalidwe atsopano, sikuti akufuna kutizuza ayi, koma akufuna kuti tizapeze chipulumutso. Pamene anthu osiyanasiyana, alaliki osiyanasiyana akutizuzula kuti tiyambe moyo watsopano, tisiye moyo wakale oyipa, sikuti akufuna kutizuza ayi, koma akufuna tizapeze chipulumutso. Timvesere bwino kankhani aka. Kunali mbambo wina amene anali ndi chizolowezi chosunga ndevu zazitali. Iyeyo amagwira ntchito pamalo ena, ndipo siku ndi siku amanyamuka nthawi yabwino kupita kugwira ntchitoko. Koma siku lina anazachedwa. Ndi atachedwa anafuna kuti azere msewu wodula cholinga akafike msanga. Koma msewu wodula uja anazafika pa mphambano pamene anapeza munthu akunola chikwanje, ndipo zinampasa mantha. Anazayesa kumudusa ndi mantha omwewo, koma atamudusa anaona kuti munthu wachikwanje uja wayamba kumusatira. Kenako anazamba kuthamanga, analinso odabwa kuti munthu uja anazambanso kuthamanga kumusatira. Atayamba kuyenda ndawala, munthu wachikwanje uja nayenso anasiya kuthamanga, nayenso kumayendanso ndawala. Kuyamba kuthamanga, nayenso akuthamanga. Ndi amati akaonjezera spidi, wachikwanjeso akonjeza spidi. Akachepesa spidi, wachikwanjeso amachepesa spidi. Mpaka nkuluja anazatopa, kenako anangofika pamalo pena kuti iyi ayi wanditopesa, anangogonano pena pake. Koma nali odabwa, wachikwanje uja pofika, nayenso anangogonanso pambalipa.
Nde anati kodi iwe kundizunza konse kuja kuthamangisa konse kuja basi umangobwera kuti ungogona pambali pa basi ndimuna ngati ufuna kapino ndikhape. Ndimene amamuwuza kuti iyayi ine ndikukuthamangisani konseku sindikufuna kuti ndikupangeni chipongwe kapena ndikuphenayi, ndikungofuna kuti ndikupaseni chikwanjechi kuti mudulireko ndevuzo za nyanya kutalika. Abale ndi alongo mwa Ambuye, mawu a siku la lero akuti tiupungule unasongole wathu wa nyanya. Mawu oyamba kuti tisiye maboza athu, tisiye kuba kwathu, tisiye machimo osiyanasiyana za nyanya. Tikhale tiligu, tisakhale nasongole. Mulungu wachifundo akutisungabe dala amene timachita zolakwika. Mwachifundo chake akutipasa nthawi kuti siku lina titembenuke mtima, siku lina tisiye unasongole wathu ndipo tisanduke tiligu. Pamene tikuzuzulidwa tiyeni tisamakwiye, tiyeni tisamoneka tafuna tipange chipongwe akutizuza, akungofuna kuti tipungule makhalidwe athu oyipawo anyanya, cholinga tikapeze chipulumutso. Ambuye akhale nanu.